Pelenot tiket ze for loiyé de manúic íba felat koñtte? Ektáye. Ektáye felat de, éilla manúic íbar pelenor tiket zebot aái baade, íba saái baade, fori baade yó, zodi Kutufalong mai maincór fúañti berai berai táai zagói, ektár age age dháha no foóñse de óile manúic íba fol ne gom? Mató na ze? Mató na ze? Furan fol ne nuwa fol? Nuwa fol. Ki fol? Nuwa fol. Thík na? Ó Allar bonda, Rosulor ummot, pelen hoiyé de honnán hoói faro né? Moutor háitta. Kiyór háitta? Moutor háittat uçí koborot zagói foribó de, Dháhattú Saudi Arob zagói foribó de, moutor háittat uçíyoré lamba cíyattú koborostáno zagói foribó de, yíanor thiket aññí edde onor zebot asé né? Bicí dukkót foriyóre Modúfugor hañsé bóle hórat maáit óigiyé. Har hañsé de? Modúfugore zaiyóre hoódde, "Aré kúckismot mokkiyó, ó bála kuailla Modúfugol, Allah taalaye tuáñráre eén háles modúr thal bokcíc goijjé dé, ze modú loi tuáñra nizor bahár maze boóiyeré cúndor gorí suñí suñí hái farór. Aññí uggúa hái loi nofarí dukkót fori giyói dé gorib fáçaiyaré dui fúça zodi modú di faro, tuáñrattú bicí sóab óibo. Ar aññí zetodin zibone táki, etodin tuáñrar ehésanire lóun lóun mome babu. Zibonot aññí noforáiyum tuáñrar bálaiyóre." Hone hoiyé dé bái? Onottú mata foribó, hone hoiyé dé? E tuunot modú fúgor bútottu uggúa bóle modú fúkkaniye hoódde, modú fúkka addúa no, ki nam, ki ze? Modú fúkkani. Modú fúkkani hoilé buijjó de né? Maiya ne modda? Uggúa modú fúkkaniye hoódde, "Ó bái masi, tui gorom hale hoçé geili goi? Gorom hale tui cít aibar age age, gorom hale tui duk danga meénnot goríyoré cítkalolla háiddo ká zoma nógorós. Zodi tui gorom hale duk danga meénnot goríyoré cítkalolla háiddo zoma goittí bóli, tottú aijja añárár hañsé bíkka maito aá foittó né?" Hone hoiyé dé? Ettún omá masíye hoódde, "Ó bóin modú fúk," hoódde, "aññí bicí boro gáli gorí félaiyí, aññí bicí boro golti gorí félaiyí." Ki bóli hoilé, aññí gorom hal fúrai baade cítkal aibó de yían añáttu ehésas nuaccíl, zana nuaccíl. Gorom hal fúrai baade ki aibó de? Mató na ze. Yían añáttu ki nuaccíl? Zana nuaccíl. Etolla aññí gorom halor 6 mac ziyán cómo asé, e 6 mac yíanoré aññí nas ganar maze fúrai félaiyí. Kiyót fúrai félaiyí de bóle ze? Masír nas gan sinó né? Fozoror nomás fori baade mosídor hañsat saiyó, leftinor gujjat saiyó. Dum masí hodún, eilla gorí gorí nase ya. Íba óilde masír nas. Éçe nasibór cómot uggúa fúu fúu awaz ódua, íba óilde masír gana. Íba óilde masír ki ze? Dum masíye hoódde, "Ó bóin modú fúk, gorom halor fore cítkal aibó de yían añáttu zana nuaccíl. Etolla gorom halor 6 mac ziyán asé yían nas ganar maze fúrai félaiyí. Ehón zettót maze gorom hál furaiyóre dhán gorí cítkal aigiyé goi. Etúnor maze añáttu háiloi nofarí, tuáñrar asé hórar maze aá foijjé dé. Etúnor maze modú fúkkaniye hoódde, "Ó bái masí, añára modú fúgor torika, modú fúgor accán zariṭa, añára modú fúgor ekkán adot hoilla zanilo tóile aññí toré hoói." E hoói modú fúkkaniye hoódde, "Añára modú fúk zuún así úne goromor cómacor maze dine raite meénnot gorí, ek sekend eddúa bekar naháçaiyóre, añára dine raite meénnot gorí cítkalolla háiddo zoma gorí. Óite óite zettót maze cítkal aiyé, goromor cítkal aiyóre, zettót maze cítor mousumor maze gasór fata dúa zóri zagói, ekzon ek, foittó ekzon nizor baháttú neeli nofaré, nizor góttu neeli nofaré. Eén ekkán doromor cítor thaim zettót aiyé, etúnor maze añára ó gorom hále zoma goijjílam dé háiddo iín, bahár maze boóiyeré suñí suñí hái di thaimot, añára honíkkáre nodi, añára honíkkattú noloi. Honíkkáre? Mató na ze? Honíkkáre? Nodi? Noloi. Toré añára diyum buli thaijjó de, nofabi zagói. Buijjó né hone buzé? Kissá óilde dur, ebela aiyó ze. E kissá yián Facebook, WhatsApp, YouTube, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok, social mediar kissá no. Iín sóhi Allar buzurg ókkole kitabor maze nokol goijjé de kissá. Ebela aññí nohoiyóm ze onora hoón sai. E modú fúk edde dhum masír bútore modú fúk salak né náki dhum masí salak? Mató na ze? Hon salak? Hon salak? Modú fúk salak. One? Mató na ze? Hon salak? Kiyá? En hoilé modú fúke gorom hál furaiyóre cítkal aibó de yián biccác goijjé. Gorom halottú bare cítkale duk né cúk? Mató na baadi ókkol. Gorom halottú bare cítkale ekkána duk. Aiyó ze Allar buzurg ókkole formadde, جنہیں دی ہے خدا نے عقل دانا، ہے ان کو آج ہی سے فکر کل کی۔ ہے مسافر چل پڑا جو آخری شب، تو ہو جاتی ہے منزل اس کی ہلکی۔ Zendilla bái o dustó buzurgó, masí edde modú fúkor bútore modú fúk salak. Allar buzurg ókkole formadde, duniyar insán ólor bútore ó manúic beci salak ziba, ہے ان کو آج ہی سے فکر کل کی۔ Ze insán ólore Allah zate pake akol buddí diye, eilla insán íbaye aziya duniyait táite háilla beinna koborolla saman zugori zaibo. Buijjó né no buzó, no buzó? Ana no buzó bolla baadi ókkol. Ki hoilam de? Zendilla gorom hal baade cítkal aiyé, endilla bái o dustó buzurgó, aññí edde onottú no, duniyar hayat yián furai baade aññí edde onolla Háilla beinna koboror zindigi kán aiyér né no aiyér? Mató na ze? No aibó Allah? Eé? Koboror maze uda moloi ókkolottu za foribó de né, náki beggúnottú za foribó? Mató na ze? Bái o dustó, gorom hal furai baade zeén cít kal aibó de yíanor maze cóndo nái. Duniyar hayat yián furai baade koboror zindigi aiyér de onolla aiyér de yían cóndo asé né? Oná no matiba? Cóndo asé né? Hámaka aibó né náki no aibó? Ze? Hámaka aibó na? Aibó de aibó. Zendilla gorom halottú bare cít kale duk. Aiyér de onolla ze koboror zindigi aiyér, e koboror zindigi insán ókkololla dukkór zindigi né cúkkor zindigi? Mató na ze? Allah no gorók, Allah no gorók. Bái ó, zodi duniyaittú Allare siniyóre zai no fari de óile, Allare razi gorí duniyaittú bonda zai no fare de óile, aiyér de onolla koboror zindigi asan óibo né muckil óibo? Mató na ze? Ze? Koborot za foribó né náki no zai fariyum? Ze? Ze? Koborot za goi foribó de yíanor dokument, forman. Ede añára wazot zedún aiccí, ar añárar dhoilla zedún insán duniyait asé, beggúnolla koborot za foribó de yíanor dokument fottíek zonottú asé né? Mató na ze? Mesal, sóziya, añí onoré hoóm. Bái ó, waz bicí gorá no foré. Duniyar hayat yián furai baade koboror zindigi aiyér de yían biccác goijjó de óile ar ekzonottú waz gorá no foribó. Foribó né? Duniya yíanottú za goi foribó de yíanor forman siñçí fottíek zonottú aiccé né? Ebbe sóziya. Añára bura burittún aiccé. Sul fai zargói, dari fai zargói, iín moutor siñçí, iín kiyór siñçí de? En hoilé gura fuainde hoibó, hóde huzur, añár de suló no fage, dariyó no fage, añí no moriyum, hoi faribó né? Mató na ze? Kiyá en hoilé, بگریزتن نظر کن تا ببینی، زمانه همنشینی را چه کرده. Allahu Akbar. Ó Lambaciyar musolman, Kutufalangor musolman. Lambaciyattú biyane fozoror maze bosta bóut tole loi, Abul biri galot di, thiañ zebot loi, Lamar bazarot zodde, to musolla bakilla, Mokka gulalla, kesa murisolla, baiyanolla, mulalla, taralla zodde thaimot lamiyóre, sek felaiyóre, bazarot golibar agottú rastare hañsa loi koborostan fore né? Mató na ze? No fore? E koborostan uzu honodin diyan di ka bafi saiyó né? E koborostan asé de um beggún lamba kobor né náki baiththá yó asé? Oná no matile añáttu no aibó ze. Hé? Lamba kobor né beggún náki baiththá yó asé? Baiththá koboror maze gura fuain diyé de né, dhoóñr manúic diyé de? Hé? Tóile koboror maze háttun zagói fore, gurattun zagói fore, burattun zagói fore. Thík né? Hé? Edinna zagat baf uggúa mori giyói. Gura uggwá 4 bosóijja, 5 bosóijja fua asé. Baf moriyóre 10-20 din baade ruzar forok aiccé. Ruzar forokot maa bafe fuaindóre hoós suol loi de né? Mató na ze? Fuaindóre hoós suol loi dile, fuainde hoórin nuagín findí ekkép rasta udu zagói. Aya, walla billa baba ainné de Allah. Nohó? Farilla fuain beggúne nua hoór loi kúci gorér. Ze fuar baf mori giyói, fua ibálla nua hoór aní dói asé né? Nai. Hé? Nai. Fuaye maare zai hoódde, "Ó ma, baba hoçé giyói de, añálla hoór kánú anir?" A baf. Maye hoódde, "Ó fut, to baf tolla hoór lagiyé de koborostanot." E óiye mottor fua duñri koborostanot zai, bafor koboror cídantu boiyére. Dhak mari mari hoódde, "Ó baf, maincór fuainde forikká hoór loiyóre kúci gorér, ó baf, tui añáre hoór nodibi né ki? Uicce na more hoór loi de." Baf uçíbo né? Mató na ze? Hañdi, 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 hañdi bafore hoór. Baf zettót no mater, fuaye ek duniyati koboror maze héngori mari mari hoódde, "Ó baf, añí dhak mari di no fúnor ká, no mator ká, uicce na?" Toóu zettót bafe no mater, fuaye koboror maze kual mari, meçir maze kual mari mari hoódde, "Ó baf, añí nua hoór no faiyum de né, hoór no faiyum de né, tui hoçé giyós goi, toratori uth." Uçíbo né baf? Hé? Bái o dustó ar buzurg, buzí luwa foribó. Bafottú fuare juda gorí fela de, maattú ziyóre juda gorí fela de, ustadottú cágiridore juda gorí fela de, uska naam hai maut. Yíanor nam ki de? Mout. E bibi, tottú mone gorá foribó, tor átor maze fatari kula gorí loiyós de, tor 3 maicca fua, tor 3 dinna fua, tor fatari kula gorí loiyós de, kulor maze mori giyé goi de. Thík né? Asé né nai? Hé? Yíantu biccác gorá foribó, ma, tui yó tái no faribi, zagói foribó. Koborot zaiyóre bafor cítantu boi hañdódde fut. Tottú no mone gorá foribó, to baf zein lagiyé goi, tottú no zagói foribó. One? No mato kaze? One? Ei hísafe cóñço boro, juan bura, alem awam, dhaktor, mastor, balastor, ukil sáb, DC sáb, joj sáb, montiri sáb, MP sáb, ciyarmen sáb, membar sáb, maiya morot, gura bura zedún asé, beggúnottú duniya yíanottú zagói foribó de yíanor tiket fottek zonor zefot aiccé né? Mato na ze? A bái, onoráre hoi. Uggúa maincór zefor maze plenor tiket ekkán asé. Plenor tiketor maze leká asé de, aidde hailla dinor 1ta baze Dhaha eyarportottú Saudi Arob ibáttu zagói foribó dinor hotáye? Dinor hotáye? Dinor 1taye manúic ibár felat. Manúic ibár felat dinor 1taye óibo de yíanor plenor tiket ibár hoçé? Mato na ze? Ibár zefot. Plenor tiket zefot loiyé de manúic ibár felat hoóñtte? 1taye. 1taye felat de, éilla manúic ibár plenor tiket zefot aái baade, ibá sai baade, fori baade yó, zodi Kutufalong mai maincór fúañti berai berai tái zagói, Ektar age age dháha no foóñse de óile manúic íba fool ne gom? Mató na ze? Mató na ze? Furan fool ne nuwa fool? Nuwa fool. Ki fool? Nuwa fool. Thík na? Ó Allar bonda, Rosulor ummot, pelen hoiyé de honnán hoói faro né? Moutor háitta. Kiyór háitta? Moutor háittat uçí koborot zagói foribó de, Dháhattú Saudi Arob zagói foribó de, moutor háittat uçíyoré Lambacíyattú koborstanot zagói foribó de, yíanor thíket aññí edde onor zefot asé né? Nái falla? Fottí ekzonor zefot mazé pelenor thíket asé né? Nái falla? Í moloi ólottú asé de, bura burittú asé de, hoiccá gunottú nái. En na? Há? Fottí ekzonor pelenor thíket hoçé? Mató na ze? Hoçé zaibar thíket? Hoçé zaibar thíket? Uwá buzá foribó, hoçé zaibar thíket? Koborot zaibar thíket fottí ekzonor zefot mazé aiyé goi. Thík né? Mató na ze? Aññí ki hoói diya, hoiyóm diya fúinno hoiba. Pelenor thíket zefot aái baade, manúic íba fori baade, saái baade, zodi ektar age age dháha no zaiyóre Kutufalong berai berai táa zagói, íbare ki hoiyí? Ki hoiyí? Ki hoiyí? Ó Ruáingga musolman, sára biccór musolman, sára duniyar insán ól beggún duniyaittú zagói foribó de yíanor thíket zefot aái baade ekene bonda. Yá bóle Ruáinggalla ekkán nelaiyé mela. Koksbazaror mazé ekkán asé Bandoijja mela. Ruáinggalla ekkán kúille kostom mela. Ki mela? Kostom mela. Kostomor mazé zaiyóre morotfua Morotfua kostomot zaiyóre meçam loi zur bañdiyóre ran loi ran bazai diboi, dhuañ loi dhuañ bazai diboi. Beinna fozor loti dhuloni kuare rizab gorí moirotto fuan dhulot de bái. Tor thíket hoçé? Mató na ze? Hoçé? Biyane fozoror azan fúniyóre nomaz foitto aá foribó buli nam udi gúm zai félai. Dinor 9ta 10ta e gúmottú uçí mukkán duiyóre duanot zai sai baade bondú bandób dui sair zonoré dhahái loiyóre duanor siçot boi. Hoçé boi? Duanor siçot boi, fara górot boi. Sokka kelai kelai zibon háçadde báiol, ibar pelenor thíket hoçé? Mato. Há? Meyó de Celsir bol kela foijjé hoilé, sóore bore mobailor maze cáñt di, raitor 3ta baze fuanor gúma táki bol kela sai sai, fozoror nomaz no foredde bái, pelenor thíket hoçé? Hoçé? Thík né? Añí misá hoinné? Há? Ecár azan diba diyo bonda duanot. Zar zar mobail loi tete boiyóre Free Fire kelodde bái, tor pelenor thíket hoçé? Mato. Ó bibi, uçor maze rong di, mukor maze mekap di, golden kalaror góri átot di, tight fit one shirt findiyóre, tin kuinna skirt matát di, bottole bekkúa loi. Bái bue pu Realme, Samsung, iPhone átot loi, earphone hanot di, Kostom mela zaiyóre házar házar morot fuaindor mazé goli nas gan gorí gorí zibon furai felodde. Maa boin ólle, tor plenor tiket hoçé? Hoçé? Gorom hal baade cítkal aibó de yián zeén modú fuke buzí faijjé. Gorom hal furai baade cítkal aibó de yián buzí no fari. Dhum masiye nas ganar maze zibon hárai felaiyé. Añára Kutub Alom, Baluhali, Thenghali, Hakimpara, Zamtoli, Cófulara, Sammar, Kulun, Sifarang, Ali Ali, Leda, Musini, Zadimura, Salbagan, Dundumma, Nasirabad, Bacon Córotti cúru gorí, Belurodi, Fidiyuti, Belgorode, Brazil foijjonto, Kabba Meribungor bútore zedún Ruáingga así, añára beggún dhum masine modú fuk. Mató na ze? Nas ganar maze cómoi hárai felodde bái. Eén thaijjó niki, sewame, kuwame, setoabi, kutoabi, moille furai giyé buli thaijjó niki, hayat yián furai baade, koboror zindigi no aibó buli thaijjó de, koboror zindigi aibó ne no aibó? Aibó de yiánor plenor tiket hoçé aigiyói? Thík na? Plenor tiket ze fot aigiyé goi. Aijjó kene dhum masir dhoil nas gan gorí gorí zibon furai felodde bái. Koborot zaga foribo ne tái fariyum? Mató na ze? Foribo ne? Foribo ne? Ze nobi Muhammod Mustafa. Onattú deri óinno de hono? Mató na ze? Ona zeton hoó ton hoiyum de. Bái o dustó, añára hon nobir ummot? One, one, añára ze nobir ummot buli hoi fohór gorir. Bái o, e nobi íba boro nobi ne cóño nobi? Baiththá gorí hoit zaiyo no re. Ki nobi? Huno e phulat bulbul ka tarannum bhi na ho, chaman dahar mein kaliyon ka tabassum bhi na ho, ye na saqi ho to phir main bhi na ho, hum bhi na ho, bazme tauheed bhi duniya mein na ho, tum bhi na ho. Ze nobir ummot añára kuwalár, e nobi íba noóito buli Allar allagiri dó Allah zahér nogoittó. Tóile boro nobi ne cóño nobi? E nobi íba duniyait accíl né? Mató na ze? Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde íba maar feçottú duniyait aiccé de yó cómbare. Ki bare? Cómbare. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam híjrot goríyore Mokkattú Modina giyé goi de yó cómbare. Añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoódde íba duniyaittú koborot giyé goi de yó cómbare. Ki bare? Ze cómbare nobi duniyaittú bidai loibo. Sóoze. Ze cómbare nobi duniyaittú bidai loibo, edin fozoror nomazor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nomaz foraito mosjidot ai no fare. Yar hoddin agottú loti ai no fare. Íba mosjidot nomaz foraito ai no fare de cómoi anot mosjidor mehrabor maze nomaz foradde íbar nam Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu. Cómbare fozorot Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu nomaz forar. Mosjidor maze sáhaba keram ól furaiya. Etún maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosule matá di neçi roiye, ocúk beci. Fozoror maze Asim bi Rosulottú dháñ gorí gaa fatol ói giyé goi, alhamdulillah. Ikkíni gorí gaa ki óiye? Fatol óiye, aram lager ar. Eilla ze. Yián mehrab, mehrab bade membor, membor bade ikkíni gorí zaiyóre Rosulor kamra. Buzái faijjó né, no buzái? Lamba ói zar, gañi no hoiyum. Rosulottú zeto taram lager. Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare hoódde, "Ó Aisha, tuáñr duaror maze ziyán fordar hoor asé, yían ekká lofé lo sai." Aishaye fordar hoor lofé laiyóre, "Ar Rosul, añçibolla bol nái, tíaibolla cókti nái." Amburi amburi baga ambur diyóre duarot ai. Mosjidor maze sáhaba keram ókkole nomaz foredde dom dóri sai roiyé. Ki roiyé? Mató na ze? Sai roiyé. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, Rosul nomaz foraito aiyér buli dhari fissá zaito sar. Etúr maze Rosule, ar Rosul, matibálla bol nái. Icára gorí ar hoódde, mor sáhaba ókkol, ó mor ummot ókkol, añí nomaz foraito aiccí de noó. Tuáñra zar zagat táko, añí nomaz foraito aiccí de noó. Añár ummotolla fet furedde tái no fari. Añár ummotore añí ekkána ahéri sas saito aiccí de. Hare sai lodde bolo bái? Mato. Ó nobir ummot, ze nobiye last taimor maze nizor zerfua Fatemare no sai, nizor nati Hasan Husenore no sai, nizor zamai Ali edde Usmanore no sai, ze nobiye last ummotore sailor, e nobi íbattú ummotolla ador beci ne hom? Hé? En ummotor ador ola nobi. Ze nobiye last nizor ummotore ahéri sas sailor, aijja ei ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé. Nobir nam no lodde bái, player hoi hoi mori zargoi de bái. Mobail hoi hoi foran di felodde bái. Sóori hoi hoi mori zargoi de bóin. Badojja mela, cómuddur bis, kostor mela hoi hoi foran di felodde bái. Ze nobi last nizor ummotore sailor, e ummotolla hañdoiya duniyait asé ne? Asé? Ze nobire forai felaiyó de ummot. Aijja ummotor góror maze nobir sunnot nái. Ummotor biya cádir maze nobir sunnot nái. Ummotor matár maze nobir sunnot nái. Ummotor zaimor maze nobir sunnot nái. Ummotor zebor maze nobir sunnot nái. Ummotor átor maze nobir sunnot nái. Ummotor bebsar maze nobir sunnot nái. Asé? Báiyo, ummotore icá cúk fet bóri sai. Aicáre hoódde, "Aicá, fordar hoor felai do." Fordar hoor ki do? Fordar hoor felai diyé ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aste gorí aiyóre hoódde, nizor bibi Aicá rodiyallahu taala anhar ranor maze matá di neçi roiyé. Rosulottú ocúk beci ne hom? Hé? Beci ocúkor ottór maze har ranot? Aicá hoódde íba bibi ne ma? Ó bajon, hé, mato. Ki ze? Bibi. Aicá rodiyallahu taala anhaye nizor cúami biyaram óiye hoi bór goijjé né? Mato na ze? Bór goijjé né? Aijja añárar Ruáingga maa boin ókkole nizor cúamire ador goré. Hotodin? Zetodin cúamiye bibir monca fura gorí fare, tái aní dito hoilé aní dile, gamsa ainto hoilé aní dile, goçi ainto hoilé aní dile, earring banai dito hoilé banai dile, toi cúamir mon no buzó Allah ze, cúamiye bibir monca fura goríle, bibiye cúamire ador goré de. Cúami zettót maze ocúk gorí zagói, bibi ador goré né bor goré? Mató na ze? Faní lagiyé dé re, maiyafuainde fusár lodde, "Óbu, tuáñr futtur baforé hailla cóorottú ainné falla? Obosta keén bóle?" Hé hoilé bibi añár báiye hoibó dé, "No hoiccé na ó boin. Allah billah, añár laánottú kuñri miçá no hár hoiddé. Ítar fuaite moriyó no zargói. Fottí din fozorot nuwazor baade mosídor maze elan goré dé, folanar fua folana morigiyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Beça añár górot inna lillahi fori no fari. Zana furinor bari moriyó no zargói hoó de ekka." Bor goródde maa boin ókkol, cúamire bor no goríyo, cúamire bor no goríyo. Cúami mori gilé goi zamai ar uggúa faiba, kintu agor uggúa dhul óibo né? Mató na ze? Ekkán hotá monot raikbá, baiththá gorí hoóm hoódde onoráre. Zar foóila bibi mori giyé goi, ítar kualor cúk giyé goi. Zar foóila cúami mittú óiye, sárhar óiye. Hé fuain, hé fuain. Ín ki fuain noó néki? Insán noó. Sóttu machábo, alle machábo. Kele ke zalola. Bái ó, zar foóila bibi mori giyói, sárhar ói giyói, ítar kualor ki giyói? Mató na ze? Éilla foóila zamai zibár sárhar óiye, maiyafua íbar kualor ki giyói? Mató na ze? Cúk giyói, mone raikkó. Allah añáráre, Allah añárar bibi ólore nizor cúamire dile zane muhábbot goríballa toufik ata formok. Amin. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Amma zan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar maze neçi roiye. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu e mosjidor nomazor salam firai dhári Rosulor kamrat goillói. Kamrat goillóre Rosulottú fusár lodde, "Ya Rosulallah, onottú keén lager?" Rosule formadde, "Ó Abu Bakar, añáttu ikkiní gorí aram lar." Ekkán ki lager? E hoi mottor Abu Bakar Siddiqe hoódde, "Ya Rosulallah, onottú aram lar de óile, awaliye Modina, Modinar baár saide Suk buli hoi ekkán zaga asé, zaga yíanor maze uggúa añí Abu Bakror femili asé, bibi asé, añár bibi uare ekkán añí saito zai faijjóm né?" Hattú fusár lodde. Rosule hoódde, "Ó Abu Bakar, zo, deri no goijjó, hára zaiyó goi." En hoi onoráre baiththá gorí hoóm de. Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhu Rosulottú ejazot loi bibire saito giyé. Bibire saito zai no tore. Ére Rosulor hálot ehón bútore abar beci hóraf ói giyé goi. Kene uñcor, kene biuñcor, kene uñcor, kene biuñcor. Faní zabaite zabaite uñc óile Rosule ki hoó bóle hoi faróni? Inna lil mauti sakrat. Ó mout, ó mout, tui enken dóro, tui enken dóro. Ó nobir ummot, nobittú zodi mout dóro óiye de óile, añí edde onottú norom óibo né beci dóro óibo? Há? Beci dóro óibo. Moutor cokti beci kothin, mone raikkó. Kene uñcor, kene biuñcor. Óide óide belu uor mikká aite aite bátor óiye. Etún maze Rosulor rumor maze moutor baigga goillai. Hon ze? Moutor baigga bóle no sino? Moutor baigga goillai. Goliyóre Rosulore salam diyo, hoódde, "Ya Rosulallah, Allah añáre zedin lóti jandar jinis ólor foran uribálla daitto diye, edin lóti añí honíkkare salam goijjí de nái, aziya beggúnor age añí onore salam goijjí de." Onore salam goríyore hotá hoitó aiccí de, ya Rasulallah, one zodi ejazot do de óile onor foran loibálla aiccí de, zagói foribó. Rosule formadde, ó bái, molokul mout ikkine gorí baár kule zoni, añár bái Jibril ekkána aiyók. Bum gorí Jibril foóñsai. Foóñsare Rosule hoódde, ó bái Jibril, moutor báigga aiyóre zaito hoór, Allar ódal hoilla hone hobo? Etún maze Jibril foijjonto húñc hárai félaiye. Jibrilottú foijjonto Rosul zagói foribó de yíanor judair maze, perecanir maze awaz bon ói giyé goi. Jibrile mati no farer, Rosulore icára gorí hoódde, ya Rosulallah, Allar ódal bóle onottú mato na ze, onottú bóle zagói foribó, zagói foribó. En hoiyé mottor Rosul dunú sókor faní eri di hañdi hañdi hoódde, ó bái Jibril, Allaye zaito hoódde óile zaiyum boi, zaiyum boi. Kintu Allattú ekkána fusár loi aiyó goi, من لأمتي من بعدي. Jibril, duniyaittú añí furai zonor fore añár ummotore hone solibó, añár ummotor zimmadari hone goríbo, Allattú ekkána fusár loi aiyó goi. Ó nobir ummot, moribar 1 minit agottú foijjonto ze nobiye ummotore no fora, aijja ei ummot kene nobire forai felaiyó. Sokka kelai kelai din furai felodde bái, geramut kelai, henderor kelai, Free Fire kelai, 1xBet-ot thiañ mari zibon haçai felodde bái. Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Man City, MCT, Al Hilal, Al Kholood, Al Nassr, kelabor bol kela hoi mori zor goi de bái. Taj mobail sai sai zibon haçai felodde bái. Ze nobiye moribar 1 minit agottú foijjonto hare no fora. Mato na ze, یہ ہے میرا نبی، یہ ہے میرا نبی۔ Jibril aláihis salam Allaré zai hoiyé goi. Allaye hoódde, "Ó Jibril, duñri zo. Duñri zo. Añár dustó, añár hábib Muhammod sallallahu alaihi wasallamore perecan no óito hoiyó. Ibá duniyaittú aái zonor fore ibár ummotor zimmadari añí Allah nize goríyum." Subhanallah. Ummotore hare gosái diye? Mató na ze. Hare gosái diye? Ummotore Allare gosái di. Jibril giyé goi, Azrail goillá ai. Hétunor maze Muhammod sallallahu alaihi wasallam añár priyo nobi, añár adoijja nobiye asman uzu saiyóre tinnúa dhak maijje. Hoó ze, اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى. Ó Allah, tor zedún nobi duniyar maze accíl, únore tui jonnotot zeçé zaga diyós, añí nobi Muhammodore yó zaga yíanot foóñsai de. Allah, añí nobi Muhammodolla jonnotor maze ziyót zaga raikkós, yíanor maze more foóñsai de. Allah, tor nekkar bonda ól jonnotor maze ze zagat zaibo, zaga yíanor maze more foóñsai de buli hoi. Nobiye tinnúa dhak mari suk kaçi felaiyé, إنا لله وإنا إليه راجعون. Ki bar? Mató na ze. Abu Bakr Siddik asé né? Óne añár waz buzá foribó ze. Asé? Hoçé giyé? Bibire saito giyé. Zede bibire saito giyé de, Rosulor entekalor hóbor foóñiccé ói. Hóbor foóñiccé de Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ze gura loi giyé, gura íba loi jum jum mari Rosulor duarot aiyóre gura eri, dhari Rosulor rumot góliyóre saádde. Rosulore illa ekkán Yomonor cál zabai di raikké. Yomonor ki zabai di? Yomon hoilé decóri, e decór hoor beci barik. Yomonor ki zabai di raikké? Cál zabai di raikké. Tunot illa cál zabai di, zedin di Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu engori cállanore algaiyóre, أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم وبكى، رواه البخاري. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye cállan algaiyóre Rosulor cehera sai, cuma diyóre guzuri guzuri hañder, subhanallah. Cuma diyóre ki gorer? Hañdi hañdi hoódde, لا يجمع الله لك الموتتين. Ya Rosulallah, Allah onore duibar no maribo. الموتة التي كتبت عليك فقد مت. Ya Rosulallah, onor kualor maze ze mout leká accíl, mout yián aigiyé goi, one mori giyó goi, ar duniyait no aiba, duniyait no aiba. Aibo né? Hé, hoi. Aste gorí neeli mosjidor saádde, Hozorot Umor mosjidor banda banda thoóler. Rosul no more. Rosul moijjé hoilé ze moijjé hoó taré haçi felaiyum añí. Rosul eilla en añáráre bedor billa felaiyóre añáráre kissú no hoi mori zaibó niki? Rosul no more. Musa alaihissalam kuhe Turot geil fán. Rosul añárar Rosul ó ekkini gorí gúmot foijjé de, abar uçíbo, abar uçíbo. Umor dhoilla sahabaye Rosul moijjé de yián biccác no zar. Abu Bakr Siddik neeliyóre hoódde, "Ó bái Umor, Rosul entekal ói giyé goi." Umor hoódde, "Ó bái, en kene moribo? Rosul no more. Añáráre kissú no hoiyóre Rosul zaibo niki?" Ói Umore biccác no zar. Abu Bakr Siddike hoódde, Umoror halot hóraf óiye, ibare Allaille gom no óibo, aste gorí mehrabot ai Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu hoçé aiyóre? Mehrabot ai. Manúic bekkúnore illa boá goráiyóre Abu Bakr Siddike waz gorér. Allar hamd sona boyan goijjé, moulovi sáb tará waz gorér, zen alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu fore, Abu Bakr Siddike ín fori tori baade, amma ba'd. Fori tori ar hoódde, من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات. Tuáñra añárar bútottu ze honókiya Muhammadore Allah buli tháajjilam, Muhammador ebadot goijjilam, Muhammadore sóida goijjilam, une mone raikkó, Muhammad duniyaittú furai giyé goi. ومن كان منكم يعبد الله, añí edde onor bútore ze honókiya Allare Allah buijjilam, Allare sóida goijjilam, فإن الله حي لا يموت, Allah zinda asé, Allah no moribo, subhanallah. Thík né bethík? Hoi Abu Bakr Siddike waz gorí, Kurane Pakor ayat ibá foijjé, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. إلى آخر الآية. Lamba ói zaibo, zai no hoi. Ayator kúlasa yián, Muhammad hoódde ibá uggwá rosul. Muhammador age aró beci rosul accíl né duniyait? Mato na ze, un asé né mori giyói? Ayat ibá hoódde rosulottún eddin mori zagói foribo. Ze hotá ebula de mori giyói né? Mato na ze. Edin ki bar? Ki bar? Sombar. Edin Rosulillah morar lac táigiyé goi, mongolbaró táigiyói, budbaró táigiyói. Budbaror goto rait, ecaror fore, bicibbaror agor rait. Buijjó né no buzó? Rosul moijjé de ki bare? Sombar, mongolbar, budbar, endilla lac táigiyói. Budbaror goto rait ecaror fore sáhaba keram ól beggúne zar botete ekela ekela Rosulor jonazar nomaz fori, zar botete ekela ekela jonazar nomaz foriyóre Rosul ziyót entekal óiye, iyór maze Rosulore dofon gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nobi asé né furai giyé goi? Mato na ze. Nirale fare gum gila Modina zai, hone bafer ummotollai. A nobi, nirale bafe Modinar maze aram goredde nobi, ummotolla baf óiya nai, ummotolla hañd óiya nai. Házar házar musolman kostor mela, banduijja mela, bisot sumuddorot zai Allah, Allar Rosulore foraiyóre nas gan goredde, raite rait bór TV sai sai, mobail sai sai, nomaz no fori, bái ó, zibon haçai feladde, honikka mana goróiya nai. Asé? Mato na ze. Nirale fare gum gila Modina zai, hone bafer ummotollai. Mera salam le le Modina sune wale. Modinar maze aram goredde nobi, añár torfóttu uggwá salam lo. Nobir hañsé uggwá salam foóñsaiya nai. Nobire zok de salam foóñsaiba. Nobire beizzot gorí gorí, nobir sunnotore kotol gorí gorí, Allar naformanir maze zibon haçai felodde bái. Moribar 1 minit agottú foijjonto nobiye ummotore foraiyé né osai? Foraiyé né? Añí ki hoitó saidde, onorare añáttu ziyán lager yián onorare bela hoi. Ze nobilla Allah duniya banaiyé, añí hotá hoitó saidde ki mone raikkó ze, añárar nobittú bare duniyar maze hono insan barik asé né? Mato na ze. Añárar nobi hoóde ibá tamam nobi ólor nobi, thík na? Ettór boro nobi ónor baade yó duniyait asé né náki koborot zagói foijjé? Allah formadde Kuran pakor 17 farar maze, "أفإن مت فهم الخالدون." Allah formadde, "Ó nobi, one duniyaittú furai gile goi, tara tái faribó na?" Faribó? Mato na ze. Tóile bái ó, koborot zagói foribó né tái fariyóm? Mato na ze. Hé? Koborot zagói foribó de yíanor tiket ze fonne náki górot? Mato na ze. Felen honnán? Mato na ze. Zaiyum de hoçé, Saudi Arob né náki koborostan? Pakistan né koborostan? Koborstanor maze zagói foribó de yíanor tiket hoçé? Hé? Ze fon maze tiket loiyóre bandoijja mela zai, lenda lenda nasodde ma boin ólle, sumuddorot zaiyóre nuna fanit dhub mari. Hoçé dhub mari? Mato na ze. Ín onora hoi no fariba, moijja gune yá cano asé duwara mu. Ín en deka dekí tera. Maiyafuwa nuna fanit dhub maijjé ar bazu gal lagiyói ni fuille? Hé? Lagiyói mottor maiyafuwar honnántu sol de, honnántu niso de, honnántu theng hadiya ki ki asé de ín dahá zar né? Dahá zar de thaim maze maiyafuwa gúra tuçi sóbi goríyore TikTok or maze sári dibo cót lamattú lekí diye, "I am Rohingya girl." I am Rohingya girl, añí uggwá Rohingya maiyafuwa ói. TikTok ot sári dóde ma boin ólle, dhub masi né modú fuk? Mato na ze. Nas ganot furai felodde, gorom hal baade cítkal aibó né no aibó? Nobilla dó aiccé né? Mato na ze. Nobilla aiccé de óile añí edde onolla hámaka aibó né? No aibó? Ze koborot za foribó añí edde onottú, onorare hoilam de wa, gorom halottú ar cítkale kothin né asan? Koboror zindigi añí edde onolla asan óibo né muckil óibo? Kobore nitti dhak mari mari ki hoór hoi faro ni? أنا بيت الوحدة، أنا بيت التراب، أنا بيت الوحشة، أنا بيت الدود. Kobore bóle añáráre nitti sairgán hotá hoói dhak marir. Hoán ze? Ó bái, mone raká foribó, hoán? Aññí ziín waz gorí, monot goijjó de óile zibonot ar waz fúna noforibó. Aññí hoóidde noó ze, onorá zar bodotte hoó saidde ene, one ze, mató na ze, koborot za foribó de, koborot zindigi ekkán añálla asé de, ére duk faiyum de. Yían zodi aññí biccác goijjí de óile añára ar waz gorá foribó né? Mató na ze, ze koborot zaiyum, e kobor ibáye añáre foóila cúrot dhak mari mari ki hoór hoói faro ni? Ó duniyar fiçor uore ec gorí goríyore. Gibini gonji gaat di, Maldini sendal findi, gobi suf, eri suf, fenta, MCT, MCT sendal findiyore. Bái bou eppu Realme, Samsung atot loi, earphone hanot di, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miyar nathok saá zai, Fohimanir gana saá zai, koborstanor dhakottú thap thap sendal matái aní zor goi di bái, monot rakís aññí ekelar gór. Hone hoódde? Kiyór gór bóle? Thík né? Misá né asá? Ze? Ze fuare matát noli di uni aibó, meçir noli di fiáñra aibó, ze fuare mas háiyore, mas hábaiyore bafe keñça háiye, ze fuare gussá hábaiyore bafe añçi háiye, ze fuare forikká nuwa hoor findai idot di feçai, bafe furan hoor loi idot giyé, eilla adoror fut, baf mori gile goi koboror maze bafor fuañti fuañijja dito zaibo né? Mató na ze? Zaibo? Adoror fut, zibálla tui molli, tui morile mobail siba tomar hóbor nai. Tui morile, tui morile sokka kela tomar monot nai. Tui morile bol kela tomar monot nai. Tui morile Free Fire kela tomar monot nai. Buzilo goi e zagate misá duniyai. Thík né? In English no, Burmese no, Rohingya hotá hoiyí de, buzí faijjó né? Hoóde huzur, añár fuainde no saibó de, yián sóiyi, walla billa, yián biccác goijjí de, haram óiya. Hédin aññí ekkána gorí cillat giyé de, Zamtoli buzí de, ere dó, añár morotfuaye saitó no za de, haram óiya. Hé tor harami hoódde e zomanar fuain. Cillat toille saitó no za de fuaye, koborot saitó zaibo né? Bafolla waz fora dibo né? Mató na ze? Bafolla fatiya goraibo né? No mató ká ze? Goraibo? Hoóde añáttu fuainde no goraibo de ni, kintu añáttu futtuni maálla foran dibo laibo, walla billa ya. Futtuni maye saibo né? Mató. Hé? Allah. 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 Ze bibire dine raite mehénnot gorí gorí ar earring loi di, guang loi di, baiya loi di, ledung loi di, siyol loi di, anti loi di, haru loi di, nailon za, pok za, lenda za, men za, gorom hale dhañço hoor findile góñsi uçír buli hoi, nize bazi gari bára di, Baluali kem nainor buli baijja marketot zai, ze bibilla sepper uansa dekkuare 500 ani di. No buzó bálla ze, ze bibittú fet koraile añáttu matá horaito, ze bibir diabetes de pressure lai, Sitang CHC de fak biu maze Chevron-ot nizai. Ar zaga zomin bekkín besi kini dabai ocud goríyore, ador gorí gorí zindigi gorí de bibi, añí mori gile ói, añálla fatiya goraibo né, naki zamai ar uggúa loi felaibo? Mato na ze? Adoror bibi, zibálla tui molli, tui morile zamai loibo, tomar monot nai. Buzilo goi e zagate misá duniyai. One? No bálla. Ekkán hotá hoiyí onorare. Ekkán hotá hoiyí na ze. Honó uggúa maiyafuar zamai mori gile ói, Éilla maiyafua íba zamai ar uggúa loite hodin boói táa foribó hoó sai ze? 3 mac 13 din boói táa foribó noó ze? Oná nohoiyó? Moisáb tará nohoiyó? Homás boói táa foribó? Homás? والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا. Ze honó bibir maiya súami mara giyé, éilla maiyafua íbattú ar uggúa zamai loite 4 mac 10 din boói táa foribó. Hodin ze? Ya zamai mori zagói din 4 mac 10 din boói táa náki 1.5 mac no furaite rong nombor mare? 53407020101. Kemon asó? Hañdi hañdi táile no óibo, buzá foribó. Rong nombor mari mari ar uggúa zamailloi hotá hoiyére añár monot asé né forai felaibó. Kobor kiyór gór? Mató na ze? Kiyór gór? 2 nombor maiyé dhak marer, أنا بيت التراب, añí meçir gór. Kiyór gór? Kobor meçir gór né náki bildingor gór? Sára duniyar 1 nomborot tuán gór Amerikat asódde Elon Musk. Sára duniyar 2 nomborot tuán gór Indiyat asódde Mukesh Ambani. Sára duniyar 1 nombor cúndori Dubair president ódde Cék Mehera. Íbar nam ki nam? Cék Mehera. Cék Mehera hoódde íba gúnza de cúnar falongot, sóre de cúnar garit, hána há de cúnar bason loi, faní há de cúnar golot loi. Nobúzo falla ze, cúnar bason loi bát hoódde Cék Mehera, cúnar gorí findódde Cék Mehera, cúnar falongot gúnzodde Cék Mehera, tái faribí né meçir tole zagói foribó. Hoó na ze? Hoçé? Hoçé? Allar Rosul no siniya duniyar uore, ki loi zabi ó andaza meçir bútore, ki loi zabi ó ma boinan andaza gore, ki loi zaiba ó juwan ol meçir bútore. Abbe suye azab goille suraibo hone, meçir bisan meçir sani rakibo eçe. Thík na? Ze kobor maze uottún ó meçi, lamattún ó meçi, dhahottún ó meçi, thík ne? Añára gura zaite fonná zaitam diya, eçe añár fuañijja gua asé, ebbe gura alara. Fonná zaitam diya, huzur baáre gile añára kissá hoitam de eçe, gór asé duar nai, manúic asé matbul nai, ki hoó sai, hoitam ne? Mató na ze, gór asé ki nai? Bekkúne hoó. Ó bazi, no mató de onora. Gór asé duar nai, manúic asé ki nai? Asé? Gór asé, asé ne gór? Nai? Góror bútore manúic asé né? Matbul asé né? Gór asé duar nai, manúic asé matbul nai. Meçir bisan, meçir sani rakibo eçe. Añárar ustazzi, Cékhul Arob wal Ajam, Raisul Waizin, Fokhrul Muhaddisin, Cékhul Makulat wal Mankulat, Hozrotul Allama Alhaj Soidul Alom Armani, barakallahu fi hayati. Añí nam dóri no fari, onorare sinno dibolla dóra foijje de nam. Arkani huzure hoile eçe bekkúne sinno de, wazot aiyé de maze mele. Ibaye, ibar abba zano dhoóñr moloi, dhoóñr alem. Ibar abba zanor entekalor fore huzure bilak dóri dóri cér fore de, ki hoór hoi faroni? کیوں ہو آج گھر میں میری رشتہ داروں کا ہجوم، چاندنی اور روشنی بھی دھیمی ہو گئی نجوم۔ برزخ میں جاؤ گے بابا، سرہانا کیا ہے وہاں؟ روشنی تو کچھ نہیں، پھر فرش بوریا کہاں؟ Abá, one ze koborot giyó goi, koboror maze fen nai, lait nai, tucuk nai, gadi nai, kombol nai, façi nai, baluc nai, serak nai, batti nai, fuañijja nai, abá, koboror maze ga ga kengori tákibi, tolla beci feturer, beci feturar. Thík na? Koboror maze lait asé né? Fen asé né? Gadi asé né? Kuriyar kombol asé né? Tucuk asé né? Façi baluc nai? Asé? أنا بيت التراب. E meçir góror maze zaga foribo né, tái fariyum. Banda. Be thánda ói giyé, honikka ekka gorom sa uggúa do. Kobor nitti howan hotá hoi dhak marir. Yá howan faiyó? Diyan faiyó di. Ekelar gór, meçir gór. 3 nombor or maze dhak mare de, أنا بيت الوحشة, añí dhoror gór. Hó gór ze? Dhoror gór né cántir gór? Allah no gorouk, Allah no gorouk. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Zodi iman amol banai zai no fari de óile, Allare razi gori zai no fari de óile, koboror maze howan sual goribo? Mato na ze? من ربك, tore faloiya hon? Fusár loibo né? Mato na ze? Yara faloiya hon hoile ken hoi? Faloiya hone hoile óde sim card eri. Sim card eri ho. Bura buri sul dari fai goi dun, tuzale mamu kengori solo? Kengori ka sul dabazi, kesa bazar bai de no ne ho. Ke fale de? Kesa bazare fale de ne naki Allaye fale de? Há? Sim card e fale de ne Allaye fale de? Allah fale diyan forai félai de tolla, maze maze lari der Allar, thík ne? 12 dollar ttu 7 dollar tái giyé goi. Kiyólla hoi faro ne? Allah faloiya forai félai de wa. Allah formadde, añí fali diyam buzíbolla. 12 dollar ttu 7 dollar faileyó Allah waiccá raibó na? Há? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. دابة کا معنی ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے۔ Zominor uore soler de zedún foran ola jinis asé, ان سب کو پالنے والا کون ہے؟ کون ہے؟ Thík ne? Koboror maze fusár loibo, tore faloiya hon? 2 nomborot fusár loibo, وما دينك, tor dormo honnán? 3 nomborot fusár loibo, وما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم. Tor hañsé uggúa manúic fathá gil de, nobi uggúa fathá gil de, ibare sinón na? Hoón ze? Tinnán sualor juab di faille bála. Buzí faijjó né no buzó? Tinó sualor juab engori diya foribo, ya, keén hoiba? من ربك hoile, ربي الله. Añáre faloiya hon? وما دينك hoile, ديني الإسلام. Añár dormo ki? Islam. وما تقول في هذا الرجل hoile, هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iba añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hoón sualor juab ói giyói? Tinó sualor juab zeto di faijjum, ettór maze directly Allah hoibo, أن صدق عبدي فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. Allahu Akbar. Directly Allah hoibo de, "Hé forista ókkol, iba añár beci hók bonda, mulloman bonda, añár bonda beci hók hotá hoiye, ibare jonnotottú aní bisan bisai do, jonnotor fucak aní findai do, jonnotor bisan bisai do, noin kalar kuli lo felo." Kiyór bisan? Mató na ze? Kiyór bisan? Jonnotor bisan, jonnotor fucák aní findai do. Jonnot loi íbar kobor loi rasta gorí do, doruwaza gorí do. Subhanallah. Thík na? Thík. Zodi Allah no gorók, Allah no gorók, Allah faloiya de yían zodi indi sobok yad gorí no zai de óile, añár dormo Islam de yían zodi añár yad gorí no zai de óile, Nobi Muhammador torika loi zibon haçai no fari de óile, man rabbuka hoile, Robbi Allah hoi fariyum né? Fariyum né? Añár dormo honnán hoile hoi fariyum né? Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore daháile añí foriso faiyum né? Mató na ze? Hé, foriso faibar kissú nai, aram óiyo. Añí to sola hoi mori giyói de. Ronaldo de Messi hoi foran di félaiye de. Messi hoi foran di félaiye de, íte nobire sinibo né koborot? Hoide Messi falla. Háli Messi tu to dari nai, íbar tu dari asé ura. Tinó sualor ki di no faille? Mató ze? Juab di no faille. Allahu Akbar, Allahu Akbar. فاضربوه بمطرقة من حديد من بين أذنيه يسمعها من يليه إلا الثقلين. Foristaye Munkor Nokire manúic íbare dunú hanor mazóttu matár tuilla sai, eén uggúa luwar gurda loi, luwar áñtura loi, luwar mattúr loi bari maribó de, ze luwar mattúr loi tamam duniyar insan bekkúne tulto saile tuli no faribó de, héen uggúa boro bari fattór loi, boro bari mattúr loi murdare matár tuilla sai ki maribó? Bari marar fúañti fúañti murda فيصيح صيحة, murda keskesai uçíbo, guzori uçíbo. Ín misá na asá? No, Allah. Allah bile biccác no goró de, waz fúna no ru, keta daba gúm zai fariba, ba mutibo. Yar fole manúic íbare ke soze, Rosul icára gorí deháiye. Meçire Allah óral di félaibo. Hare? Ze koborot añí así, ói koboror meçire Allah óral dile, meçiye Allar óral manibo né? No mato ke? Allattú meçire óral dite Donald Trump laibo né? Hé? Israelottú laa de Donald Trump ore, Allattú no laa. Thík na? Thík. Mato na ze? Baba, añáre Irane beci mare, dañke modot gossé na, en hoó diba hoó. Israelor Binyamin Netanyahu. Ítattú modot maga fore de. Allattú meçire pawar dite duniyar honíkkar modot lagbe? Mato na ze? Lagbe? Lagbe? Na, en hoó na. E decót zeto aiccé, e decór báca ekka ekka yad goró na. Kiyór modot lagbe na. Zobinore óral dibar fúañti fúañti murdare, eke soze, murdare zobine engori goi siban maribo de, ekku sibanor maze Rosule dahár de eilla goriya. Oñl ediyar gun e oñlot goilló né? Ediyar gun e oñlot goilló né? Meçir siban marar fúañti fúañti eçá hor sattena, eçá hot golibo, eçá hor gin oçá hot golibo. No buzó olla ze? Bedir keñça dhuli zaibi. Biccác lage né? Mato na ze? Tóile kobor, kobor, dhoror gór né cántir gór? Mato na ze? Etolla, añáttu hotá ona gom gom báiye naiccé de, etolla añáttu hotá uddún aizar goriya. Etolla Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, ibá Rosulor duziyo zamai, hoziyo zamai? Mato na ze? Diriyor fala no zano attú, ekka gori hoi farim né? Onora hoile hoiyum de ekka gori. Añár murubbi keén hoó de? Onora sai hoiyum de. Usman Goni hoó de ibá Rosulor hoziyo zamai. Foila uggwá Rosule zerfua dil Usmanore, uska nam Rukiya hai. Ibár nam ki nam? Rukiya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror lorait giyé de, Bodoror lorait zaibar cómot, Bodoror lorai óilde foila lorai. Rosul Bodoror lorait zaibar cómot Rukiyattú beci ocúk. Rukiyattú beci ki ze? Rosule Usmanore hoó de, "Usman, añáttu hámaká lorai za gorer. Tuiyó zodi mor fúañti larái zor goi dóile, añár zerfua Rukiya tor bouwottu beci ocúk. Añár zerfua tor bou Rukiyare hone saá sida goríbo? Etolla añí tore mana gorí di, tui larái no zais, añár zerfuare saá sida gor goi. Usmane hoódde, ya Rasulullah, foóila larái manúic ókkol bekkúne de sóab loibo, añí no loitam né? Rosule hoódde, tottú dhora ká forer beça. Añár fúañti larái zaibo de ítara ze sóab faibo, tui larái no zaiyóre añár zerfuare saá sida goillé yó borabor sóab fabi. Alhamdulillah. Borabor ki fabi? Sóab fabi. Añár fúañti larái zaibo de ítara ze male gonimot faibo, só sompotti faibo, tui no zai baade yó tore borabor fúañ fúañ borat diya zaibo. Alhamdulillah. Male gonimotor borat ó faile, no buzó, sóab ó faile, tottú za ká forer, no zais, no za. Rosul giyói. Rosul laraittú aite aite, añí onorare baiththá gorí hoóidde. Rosul laraittú aite aite de, Rosulor zerfua Rukiya duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Deikké né Rosule? Deikké né? Allahu Akbar. Rosulottú morotfuain asíl né? Añárar Rosulottú morotfuain asíl né? Nái. Sairgúa zerfua accíl de, Rukiya, Umme Kulsum, Zainob, Fatema. E sairgúa zerfua saá saá zibon hárai félaiye de nobi. Kintu Rukiya mori giyé de Rosule no deké. Rosul Bodoror laraittú aite Modinar maze ziba koborostan asé, ibare hoó de Jannatul Boki. Héilla areggúa Mokka Corifor maze koborostan asé, ibare hoó de Jannatul Mualla. Allaye añí gunágarore dunú koborostan maze niyóre ziyarot gorá bái. Allaye añáre dahái. Bái o dustó ar buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodoror laraittú aite Jannatul Boki koborostan maze ziyarot goráito giyé. Ki goráito giyé? Laraittú aite eri koborostan ziyarot goráito giyé de, deké de nuwa kobor uggúa. Ki kobor? Sáhaba ókkolottú fusár lodde, "Ó sáhaba ókkol, añí zaidde yá to kobor ibá nuwa accíl, ibá har kobor?" Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, ibá onor holizar tukura zi Rukiya rodiyallahu anhar kobor." E hoiyé mottor Rosul hañdiyóre leçer gorí fori giyói. Koboror dhaottú boi boi hañdi hañdi hoódde, "Ó zi, ó holizar tukura zi Rukiya, tui duniyaittú furai gili goi de, ó zi, tor mora mukóttu añí no deilam. Kissú lageilam de noó, tui sirif duniyair maze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kolima duniyat basi raibálla, basai raibálla geilam de, ó zi. Kintu aite aite kene tui mori gili goi, tolla beci fet furer, beci fet furer." Maa babottú nizor fuain tolla fet fure no fure bái? A fut. Eilla futi biya gorí maa bafore zala de. Eilla futi biya gorí maa bafore buijja dhakor de, maare buri dhakor de. Allah añára bekkúnore maa bafor kodor goríbolla toufik ata formok. Añí lamba ói zargói de bái, tolla añí no hoóidde. Rosul hañdi hañdi koborore ketab gorí hoódde, "Ó zi Rukiya, añí laraittú aite aite tui duniyaittú furai giyós goi, tore no dekí. Ó zi, monot rakís, tore duniyaittú añí hárai felailé yó, ó zi, háilla beinna kiyamotor maçor maze tuli aile dol óiyum." Subhanallah. Rosule hañdi hañdi Modina zai. Hoyek din fore Usmanore dhahaiyé, "Ó Usman." Onora gom gorí fúinno de, bazi ókkol urgú matá ki fúnodde, faida ówa foribó. Rosule Usmanore dhahai hoódde, "Ó Usman, tor uggúa añí zerfua dilam Rukiya, tor bibi duniyaittú mori giyé goi, furai giyé goi. Allaye more ordar gorédde, añár zerfua Rukiyar lamta góror maze mottú areggúa zerfua asé, ibar nam Umme Kulsum. Ibar nam ki nam? Tóile añár zerfua Rukiya mori giyé de íbar bodolar maze Allah more ordar gorédde, Umme Kulsumore tore neka dibolla. Tore ki dibolla? Buijjó né hono buzé? Yar fore aró hoódde, "Ó Usman, Rukiya mori giyói, íbar bodolar maze añáre Allah ordar gorédde Umme Kulsumore tore dibolla. Umme Kulsum zodi mori zagói, íbar lamta zodi mottú areggúa zerfua táke, Allah more ordar gorédde íbayó dibolla. Íbar lamta areggúa tákile íbayó dibolla. Íba mori gele areggúa tákile íbayó dibolla." Ene ene, ó Usman, tottú zodi 40 bou mori zagói, añí nobittú zodi 40 zerfua táke, Allah more ordar gorédde, añár zerfuain beggún tui Usmanore dibolla. Cóñço Usman né boro Usman? Hawa, ze nobir zerfuain beggún haré dito hoór? Usmanore dito hoór. E Usman íba cóñço né boro? Hé tor boro Usman íba. Rosul Islam eddin illa, añáttu deri óile, añáttu hotá ódin eddin hoi fela foré. Añí baiththá waz gorí no fari. Fariba né ze? Bái, kessú fare. Rosul Islam eddin ekkán alok, endilla kullum maijja, góror maijja asé, kiyó nai. Rosulor fúañti, Rosulor uggúa hádem asé de. Ki asé de? Hádem asé de. Etunor maze, gór iyanor duaror maze uggúa maincé engori duar baijjara. Rosule hoódde hádemore, "Duar baijja dibo, honó zai sa za." Hádeme zai sa dibo Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádemore Rosule hoódde, "Íba honnúa?" Hoódde, "Abu Bokkor." "Ki hoódde?" "Ya Rosulallah, Abu Bokkor bóle ekká eçé góli to, one asó de eçé aibálla duar baijjar de." Rosule hoódde, "Ó hádem, añár Abu Bokkorore duar kúli do goi. Añár Abu Bokkor gólibar cómoi hoibá de, 'Bashshirhu bil jannah.'" Rawahul Bukhari. Añár Abu Bokkor gólibar cómoi hoibá de, "Ó Abu Bokkor, tuñí bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Abu Bokkor hoçé zaibo? Yá Rosule fúnai dito óiye. Abu Bokkore jonnotor sáltiket faiyé né? Yar fore Umor duar baijjar. Hádeme zai sa de Umor. Rosule hoódde, "Añár Umorore gólitai hoó, añár Umoró jonnotot zaibo bóli kúckobori fúnai do, alhamdulillah." Umoró gólitai. Yar fore areggúa maincé duar baijjar. Hádemore Rosule hoódde, "Íba honnúa zai sa sai?" Zai sa de íba Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Yián hoilé, yá hoiyóm de, yián hoilé onora sukor faní raái no faribá. Usman Goni duarot tiyar óiyore Rosulore hádeme hóbor diye, "Ya Rosulallah, íba Usman." Etunor maze Rosule hoódde, "Ó hádem, añár Usmanore yó gólitai hoó, duar kúli do. Añár Usman gólibar cómoi añár Usmanore hóbor hoibá de, añár Usman ó Abu Bokkor edde Umoror dóil jonnotot zaibo, zaibo. Kintu añár Usmanore e hóbor gán fúnai diba, añár Usmane duniyaittú aái zonor fore, añár Usmane duniyair maze beci duk faibo, beci duk faibo. Bashshirhu bil jannah wa balwa yusibuhu." Rawahul Bukhari. Bukhari Corifor hádis. Añár Usmane duniyait beci duk faibo, beci duk faibo. Beci duk faiyé Usman, Rosule zeén hoiyé beci duk faiyé. Ín añí ar din hoiyúm. Ehón hoibálla cómoi nai. Ki hoitó saidde añí onorare, tóile Abu Bokkor edde Umoror dóil Usman ó jonnotot zaibo de, sáltiket faiyé né? Tóile íba boro Usman né cóñço Usman? Mató na ze? Tobukor lorai hoó de, onano uno moloi ókkole wazot goré de Tobukor lorai. Tobukor lorai zaibar cómot sáhaba keram ólorttún Rosule eilla mosjidor maze sanda tuler de dheya. Abar Hózorot Usmane aiyóre 300 gura diyé, hocót ze 1000 gua acrofi dinar diyé. Acrofi dinar hoilé uggúa 1 tigel dóro na. Uggúa ho tigel? E cúna 1 tigel eçé hodún? No mato ká? 3 lak 10 házar, 20 házar besi ya. Ebbe 3 lak dóro. 3 lak dóile 1000 óile ho lak? Eto lak eri. Ho lak? Eto lak eri. 1000 gua cúnar acrofi 300 gura nobir muúntu de tor gosái diyé. Rosule hoódde, "Ó Usman, tuáñr sodka kobul gorá giyé, alhamdulillah." Yar fore Rosule Sáhaba keram ókkole hoódde, "Sáhaba ókkol, tuáñra gobá táikko, aijja lóti añár Usmane en bicí bála ham no goilleyó, mor Usman jonnotot zaite baza no óibo." Subhanallah. Boro Usman ne cóño Usman? Hén boro Usman ónor foreyó, Rosulor duwá zerfua neka gorónor foreyó, Rosule nize baze jonnotot zaibo hoi, kenza donor foreyó, kenza hoile na milebo. No mato. Certificate. Certificate donor foreyó, Hozorot Usman, أنه إذا وقف على القبر. Hozorot Usman koborot gile mottor يبكي حتى يبل لحيته. Hozorot Usman koborstanot gile mottor bet bet hañdi hañdi bóle dari bizi zaito goi. Hone hañdedde? Hoçé gile? Kiyá? Kobor dhoror gór ne cántir gór? Hé? Usmanor dhoilla boro sáhaba, Rosulor duziyo zamai ónor foreyó, jonnotot zaibo de yíanor certificate fonor foreyó, koborot dekíle ki gorér? Ken gorér? Aijja añárattú koboror muúntu zaite taf taf maldini, gobisu ferusu findíyore, bos zuta findíyore, koborstanor dhahottú mobail sibi sibi, Mera Miya, Ulda Miya, Suna Miya, Idris Miya, gana saá zai, Fohimanir nathok saá zai. Koborstanor dhahottú añçi zaibar cómot no dhoro de bái, koborot no zai faribi né, zaga foribo. Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu dhoilla zat, kobor dekíle ki gorér? Mato na ze? Dhoror gór ne cántir gór? Sair nomboror maze kobore dhak marer, أنا بيت الدود. Kobore dhak marer de añí abbissur gór. Kiyór gór ze? Allah no gorouk. Iman amol sára zodi duniyaittú giyé de óile, koboror maze bóle añáre háf dibo de ek komer cótto. Hoó ze? 99 تنينا. Hoó háf? Kintu uggúa háf bóle, ekkíni gorí zomine maze engori kút maille uggúa, uda uggúa kút maille, bel uçí de fidi, te bel gole de Brazil foijjonto ekkán háil gas no táibo, ódde saf mori biccé sáiyoré bekkún dhargua boni zaibo. Ekka ekka bic ola né beci bic ola? Éilla háf hoó? Dhoror gór né cántir gór? Mato na ze? Abbissur gór né náki ful baganor gór? Ekelar gór né náki fuañijjar gór? Meçir gór né bildingor gór? Hodo ire bazi. Allah billah. Ki? Há? Há, ó. Añáttu hodún thiañ sóbar nara, ó. Un daim bodi guc di. Fariba né? So, ai, añí hoiya. Yián fúrai di zai, 12ta baizar goi. Baiththá, yián fúrai di zai. Modú fuge, cítkal aiccé ar, añár waz mone raikko ze, ziyán dóijji yían loi fúrai diyum añí, incáallah. Modú fuge, cítkal aiccé ar, masiye maitó giyé ar diyé né? Diyé né? Keén goijjé? Fúrai di. Thík na? Ó nobir ummot, añí edde oníyo Allah no gorouk, Allah no gorouk, háilla dula boniyóre, iman sára, amol sára, koboror farot giyé de óile, kiyamotor maçot giyé de óile, jahannamor farot giyé de óile, añáre honíkkattú magileyó dibo né? Dibo né? Allah Kurane Pakor Sura Arafor maze añí foijjí de ayat íbat hoódde, jahannamot zaibo de ítara bóle, jonnotot giyé de únore nada, dhoóñr gorí dhak maribo. Misal, añár bái, añár sasa loi añí loi ek farar, ek class friend, ek bolokor, ek somazor, ek decor, ek farar. Duwá manúic, ekzon jahannamot giyói, arekzon jonnotot giyói. Jonnotot giyói de íba cánti né ocántit? Matá na ze? Ziín mone hoó ín faibo né? No matá na ze? No faibo? Zeén mone hoó héen gorí faribí de, yían nam ki ze? Yían nam ki ze? Ekkán dokkór hotá hoói na de, rati ekka ekka dok gorá gorá, noóile zure nei dibo. Dok no ín, cúndor hotá ya, fúni soó ya. Zamai uggúa bóle beci sigaret há. Ki há ze? Sigaret há de diba. Merin sigaret, Golden sigaret, Three Five sigaret há. Bouwore zai hoódde, hé, tui beci sigaret hába. Bouwore hoódde, bou hoilé buijjó de na? Hába, bou hoilé no buzó? Istiri ni. Ere hoódde istiri. Borma hotát hoódde insama. Rohingya hotát hoódde beçi. Urdut hoódde bibi. No buzó? Bouwore hoódde, añí jonnotot gele, bouwore hoódde, añí jonnotot gele sigaret hái faijjum na? Haré hoódde? Bouwore hoódde, añí jonnotot gele sigaret hái faijjum na? Hé, ore bouwe en salak. Bouwe hoódde, oboicco hái fariba. Ze mone hoó en gorí fare de yían nam ki? Jonnot. Tuáñttu sigaret háite mone hoilé hái fariba jonnotot. Kintu jonnotot de oin nái. Sigaret dóraite oin no laibo né? Oin fade to jahannamot, tuáñttu jahannamot za foribo deri. Oinolla hoçé za foribo? Hoçé za foribo? Touba, touba, astagfirullah, zamaiye hoódde. Allah billah, aijjó de añí ar sigaret no háiyum. Ze oinolla hoçé za fore? Illa sigaret háiba né? Onora háiba né? No háiyo aijjó de. Oinolla hoçé za foribo? Ze mone hoó en gorí fare de yían nam ki? Jonnot. Jonnotor maze ziyé diba ze mone hoó en gorér, jahannamot giyé de ká, ze mone hoó en furer. Jahannamot giyé de en furer. Ite furani sói no fari. Inti fanir tira laiger ar jonnotor fuijjé de manúic ólor lou fuñisko din golor loi háiye. Háibar fuañti fuañti ere bútore zin asé beggín goli fisor rasta bái neli giyói. Ete jahannamor furani sóijjo gorí no fari, jonnotot giyé de báiyore dhak mari hoódde, "Ó bái, an afidu alaina minal ma aw mimma razaqakumullah." Ó bái, Allah tore jonnotor faní diyé de bái, inti more ek tirar faní óileyo dise na. Tore Allah jonnotor nemot diyé de bái, inti ikkini gorí more tura gorí rizik óileyo dise na. Jonnotor rizik tui hoó de bái, jonnotor nemot, inti more ekká gorí mato na ze, mato na ze, ekká gorí ki óile ók, faní ók, noóile faní di no faille ekká gorí ki ók, mato. Hána re, jonnotor hoó din de añáre ekkán gorí eddola mela dise na. Añára bakka beci somoi milai miyong goille mato bilaire eddola no dine, no mato. No dene? Eilla añáre eddola mela masé na bazi, añí te furi sai zargói. Hattú magibo de. Hattú? Jonnotolattú magile. Ke soóde, añár uwá monora foribo. Modu fugottú maiggér ar masire diyé né? Jonnotolattú magile jahannamolare dibo né? Ki hoibo hoi faro ni? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Jonnotor faní, jonnotor hána, kafer ólolla, beiman ólolla, Allah haram gorí diyé, subhanallah. Jonnotor hána, jonnotor faní hone hái no faribo? Jahannamot giyé de úne hái? Ún honnún hoi faro né? الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. Ó manúic ól, zetará nizor dórmore duniyair maze kélkut tamacá banai raikkíl, thík na? Islam dórmore kél tamacá banai félaiye de bái boin ókkol. Islam dórmore fiddi félaiye de bái boin ókkol. Sokka kéla turi nuar no foredde bái, dórmore tamacá banai félaiye, thík na? No mato ká? Ó manúic ól, zetará nizor dórmore kél tamacá banai félaiye, لهوا ولعبا, لہو اور لعب کا ترجمہ کرنے سے بہت ٹائم کا درکار ہے۔ انشاءاللہ آئندہ اگر موقع ملے تو بیان کریں گے۔ بس اسی پر قناعت کرو کہ لهوا ولعبا، kél tamacá, dórmore kél tamacá banai félaiye de, zeén mone hoó eén gorédde dórmore. Eilla manúic ún, وغرتهم الحياة الدنيا, zetarare duniyar háyate dúka diye. No de? Allah billah, moulovi ókkole hoó de bicar no goris, aram óiya, ítara sókot bam di hañde de, aram, í mofi naimbo, í no moribo. Hó, añáttu baba moijjé de aijjó no more de, Añár dadi moijjé né 28 bosór aijjó no uçé dé. En hoibó, en hoi toré duniyar háyate ki diyé? Mató na ze? Dúka diyé. Ekká só ze, cáir óle cér fore de dhewa. En hoó. Añára gura táite uggwá cér foittám de, uggwá filim eilla accíl. تم بھول گئے رے میرا ہاتھ، مگر تیرا پیار نہیں بھولے hoitó. En hoilé mottú intú ar zone hoódde, تم چھوڑ دیا رے میرا ہاتھ. En hoilé mottú intú ar zone hoódde, میں بھی چھوڑ دیا. Tui ze añáre forai felaiyós, añí yó toré ki gorí felaiyí? Allah hoódde, banda, tui zeén duniyar maze añáre forai felaili, thík na? فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا. Ó banda, tui zeén duniyar maze añáre forai felaili, aziya kiyamotor maçor maze yó añí toré forai felaiyí, forai felaiyí. Thík na? Duniyar maze Allare forai felaile, kiyamotor maçor maze gile Allaye more forai felaibo. Thík na? Modu bugaye zeilla háre no de. Mone raikkó ze háre no de. Kiyamotor maçot zaiyóre jonnotolattú magile jahannomolare no dibo. Etolla modu buk salak ne masi salak? Kiya modu buke gorom halor baade ki aibo de yián biccác goijjé? Rosule formadde, añár ummotor bútore salak manúic honnúa hoi faróni? الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. جنہیں دیا خدا نے عقل دانا ہے، ان کو آج ہی سے فکر کل کی۔ Zeilla gorom hal baade cítkal aibo de yián biccác gorí modu buke cítkalolla háiddo zoma goijjé, duniyar hayat furai baade koboror zindigi aibo de yiánolla zetará háiddo zoma goríbo, beci beci amol ókkol goríbo, bála ham goríbo, Rosule formadde ibá beci salak manúic. Alhamdulillah. Salak boni moriba né náki bekuf boni moriba? Masi boni zibon haçaiba náki modu buk boni zibon haçaiba? Allah añáráre masi boni zibon no haçai, modu buk boni zibon haçai, moutor baador saman duniyattú uzu gorí zaibálla Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله.